No ta tur turismo ta mes, turista ta mescos, ata comparti cu Parlamento cifranan. Tin turistanan, esunnan Canades, por ehempel, por lo general ta bin y nan ta gasta $850 pa dia. Tin un otro categoria di turista cu ta bini cu ta gasta $250 pa dia y tin tur cos entre e dos extremonan ey. Obviamente nos maneho mester ta un cu ta pasa pa mas turista di luho cu ta gasta $850 pa dia. Y si bo tin un combinacion awor aki, dus 1 miyon turista ta gasta $250 pa dia of 1 miyon turista ta gasta $850 pa dia, ta mas un diferencia di, ja, mas cu 300%. Dus realmente e problema ta, uno por bisa, bo no ke crea un situacion cu nos ta distorsiona e mercado. Bo no por bisa, ok, hotel cu ta aki, bo ta keda, no ta bin mas. Obviamente esey kiermen cu esnan cu tin permiso y tin bouwvergunning, nan por gobierno corte, e por costa Land Aruba hopi mas placa. Si bo limita e cantidad di bishitante, hopi di esnan cu tin permiso, ta menos probabel cu nan ta bay construi. Pasobra nan ta tuma cuenta, hey, Aruba pone un plafond, ta 1.2 miyon of 1.1 miyon turista so tin. Si nos ta bay traha un hotel, agrega, ja, 300, 400 camber na mercado, nos ta bay ta compitiendo cu tur otro hotel. Un banda ta bon, pasobra bo ta mehora bo producto, esnan cu un producto mas anticua, cu no por competi, ta haya mes forsa di, ja, renoba. Pero mi no ke distorsiona e mercado, pasobra si bo bisa, ok, ja, no mas hotel, esunnan cu tey so ta keda, dus nan tin nan piece of the pie, manera nan ta bisa, dus nan tin menos incentivo pa bay renoba y sigui innova nan e producto cu nan ta ofrece. Y asina ta un camino cu nos ta haya menos caso contra Land Aruba, nos ta sigui laga mercado funciona, cu hende por competi. Por ehempel, despues di e cos di No More Hotels, hopi comerciante chikito arubiano of hende cu proyecto di hotel chikito tambe bisa, pero bo ta limitando nos. Awor cu nos ke drenta, nos no por, so 30 aña pasa hende haya vergunning caba. Y mi ta kere esey un argumento valido, dus laga nan competi, laga limita e cantidad di turista cu ta bini, laga e hotelnan, laga e boutique hotels, laga e vacation rentals, laga nan competi contra otro, pa tempo atrae turista. E enfoke mester ta, mi ta un ehempel. Mi ta corda un biaha m'a bishita Peru, anto tin e Camino Inca, cu bo ta bay hasi campamento pa 3, 5 dia pa yega Machu Picchu. Nan a hasi un, ja, un environmental impact study cu nan no por permiti mas cu 5 hende ta hike na mesun momento, e ta destrui e naturalesa, e ta pone e ruina na peliger. Dus kico cu pasa ta 5 dia, 5 hende so ta permiso pa sali ariba un hike. Esey nos falta na Aruba. Nos no sa cuanto bishitante por yega Aruba, realmente e cifra ey nos mester tin, nos sa cu nos a sobrepasa e cifra, dus 1.24, 1.240.000 hende ta demas, pero e cifra exacto cu nos por carga sin, ja, perhudica nos naturalesa, e bida cotidiano di local, nos infrastructura, e cifra ey ta keda falta, nos mester di dje pa nos maneha nos maneho. Un bes bo tin e cifra ey, obviamente e pais mester wordo administra pa e local. Dus un bes bo ta limita pa un cierto cifra, bo pa e cantidad di hende cu ta yegando, anto nan ta gasta mas placa, dus ey ta hiba na mas beneficio pa nos pueblo. Berdad, bo ta pensa cu ja, hende por bisa, ok, pero Aruba bira un destinacion caro of kisas ta exclusivo. Esey ta un realidad, pero al final nos ta administrando e pais pa beneficio di local. Tin otro parti di mundo cu ta exclusivo, cu bo ta haya camber di hotel pa di $1000, por ehempel. Mi ta pensando cu nos mester bay na extremo ey, pero si esey ta e direccion cu nos ke bay. Awor, semper nos poblacion lo sigui crece, nos ke economia sigui crece, un bes bo limita e cantidad di bishitante, e crecemento ta den aumenta na calidad y cuanto nan ta gasta. Esey ta un parti di e proceso.